Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Car Drift Driving Simulator Drift oynayacağız. Arkadaşlar bu yeni çıkmış. Gerçekten Car Driving Simulator 2017, yani Drift Play diyelim. Play. Bunun yanlış butona bastım. Yanlış buton. Ama önce bir ayarlardan Türkçe yapmalıyım. Türkçe yapılabiliyor mu? Hayır. Birazcık sesini kısmam gerekiyor. Tamam. Go to garage. Başka şeyler yok. Drive o zaman. Hayır, drive. Sür. Sür demek bu. Bakalım. Continue. Oha. Acayip kasıyor yalnız. Yalnız size diğer bunun ilk oyununu göstereyim. İlk oyunu sanki daha iyi gibi. Aynen, ilk oyunu daha iyi gibi. Arkadaşlar bir göstereyim size ilk oyununu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk oyunu bu. Bence daha güzel. Grafikler falan. Reklam. Grafikler falan daha güzel. Ben daha çok beğeniyorum bu oyunu. Ve en fazla ilerlediğim bu, şuna bakın. En iyisi bu bence, ama gerçek oyunumuza dönmeliyiz. Çünkü bu oyunumuzun konusu o. Evet. Hemen dönüyoruz. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Güzel bir oyun bana göre. Ama bunu hiç gerçekçi yapmamışlar. Daha çok oyun gibi. Aynen. Zaten bu oyun. Vay canına. Secret badges diyordu. Allah bismillah. Böyle sokaklara girmeyelim. Tehlikeli. Arabayı falan kaçırırlar. Subway'e girebiliyor muyuz? Girmeyi istiyorum çünkü. Subway'e girmek en büyük hayalim. Hayır. Niye giremiyoruz Subway'e? Harita daha mı büyük yoksa daha mı küçük? Küçük minicik. Buradan atlayabiliyor muyuz? Evet. Çok fazla yapamayacağım bu videoyu çünkü canına araba. Sadece çarptım. Yani bir şey olmadı, fırlamayacak mı yerimden? Yani bu oyunun konusu farkındalıkları da olabilir. Arkadaşlar arabaya çarptığımızda bir şey olmadı, ama ilk oyununu bir görelim isterseniz. Evet arkadaşlar, ilk oyununda gördüğünüz gibi yerinden fırlıyor araba. Yani acayip daha gerçekçi ve yoluna dönüyor. Acayip gerçekçi yapmış adamlar. Bakın, pat. Hiç aldırmıyor, yoluna devam ediyor. Bizi çok korna bile çalmıyor. Speed limit 15. Bu bile 15 değil. Bu mu? Saatte 15 kilometre dediğin. Vay canına.
Arkadaşlar bir tane daha farkındalık bulmaya çalışayım ben. Hemen yeni oyunumuza dönüyoruz. Dönelim. Evet arkadaşlar, yeni oyunumuzda zıplamaya bakacağız. Hayır, kesinlikle iyi değil. Kesinlikle iyi değil. Arkadaşlar bir de eski oyunumuzdaki zıplamaya bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi eski oyunumuzdaki zıplamaya bakacağız. Gidelim şöyle bir rampaya. O burada zıplama sakın. Rampa orada. Yasak burada zıplamak. Heh. Şimdi arkadaşlar şuna bakın. Bir dakika. Şimdi tam gerisine gireyim bunu. Şuna bakın. Wow. Binanın içine girdim. Gördüğünüz gibi daha fazla zıplıyor. Bana göre. Size göre ne açıklayın. Bana göre daha fazla zıplıyor. Arkadaşlar bir de airport'a gidip bakalım. Galiba o yeni oyunda airport yok. Yani havalimanı. Hemen gidelim. Hayır, airport burada. Bu tarafta. Evet arkadaşlar, airport'tayız. Burada çok büyük bir rampa var. Gördüğünüz gibi aşağı doğru gidiyor. Hem uçmaya bakacağız, hem de kırılmaya bakacağız. Şöyle tamir edelim. Bakalım ne kadar kırılacak. Wow! Şuna bakın. Backflip. Hop. Oh, hiç de kırılma yok. Vay canına. Ama gördüğünüz gibi onda backflip yoktu. Bir de şunu da deneyelim arkadaşlar. Bir tane sakladığım var. Şimdi göstereceğim onu size. Arabam birden uçtu. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane çember var. Oraya gireceğim. Şöyle. Hadi. Gir. Hadi be. Ah. Bu araba fıttırıyor bazen. Şimdi bir de burada hıza bakalım. Şöyle tam hız. Gördüğünüz gibi acayip uçuyor. Hop, en sona kadar geldi. Hafızası neredeyse doldu. Kullanım dosyaları veya neyse. Arkadaşlar farkındalıklarını sıraladık. Hiç güzel değil yeni oyunu. Başka farkındalık bulalım mı bir bakalım. Bip. Tamam. Bir de kamera. Bence bunda daha iyi. Şöyle zıplamaya bakalım tekrardan. Bunda devirme yok. Diğer oyundaki devirmeye bakalım arkadaşlar. Çıkmaya çalışıyorum. Neden? Neden ben? İstemiyorum. Çok kötü. Şuraya gidip tekrardan bakalım. İsterseniz arkadaşlar, ama bu arabaları geçmek zorundayız. Olamaz. Araba uçtu. Arkadaşlar bundaki devirme şöyle. Burada lan ne oluyor? Bir şey oldu arabaya. Neyse. Şuna bakın. Şuna bakın. Kırılmaya bakın. Ding. Çok gerçekçi. O yüzden arkadaşlar bu oyuna 9